lahar pati mo kalaikya Tripura motha ni Adong bike by scooty thutai lai 72 mile jibi sakham nogo admit ingjak obono khnawi thangi naikha YTF ni Central Vice President Sukhendu Debbarma te YTF ni Central ni GS jiten Tripura khonchong Dini Tripura motha ni sengkrak khorongnoi takhok morendra riang bai samol riang dini phung aisri sri rabar thumoi nogo ki Tripura bike accident chalai mani borok kalai thanga kalai mani borok kisa borok haimang mani pore borok no Santri Bazar hospital klang mani pore orni refa rakha jibigo phai jeng tago naikha mani pore jeng doka kok samani borok condition nya stable no saka tin thana hinai mokol ni section ra kongkha te kaisa ka buwa ga ongkha dakteina hamnai borok ni kamikhe Julai bari rago tai kaisa nungka bisinga khoroksa bureibo aba haikeno aro je kalaijao burike gani o burike 28 go simail ni Kancon Choran na agebo naikha dini te waisa bana thangai visit khaika doctor ba saka bo age ni condition botur khai bo imoi dong norok nungke takho tini aro sob phaiso bekya jeng iro phaiso beka chini YTF ni Central Vice President Sukhendu jini aro phaiso beka jini media in charge Nitish hingga anu takho tarpore ka da boyaro ka jeng 4-5 jona phaiso chini mothane ango